atas. Ya, aman lagi. Permainan. Empat, lima. Oke. Siapa tu? 21. Oke. Ya, tekan. Ya. Hilang. Tadi dak kaget dia hilang. Ya, kan tadi biasa lah. Out. Ah, jauh laju dio. Ah. Ah, woi. Batalan. Nah, rusak main dia.